Noj su, twb noj tsau mas thaij noj tsis tag li. Qaib vos, noj tsis tag qaib vos li. Ntsim tiag li. Khab nqaij. Me, tas npaum lawv yug no koj yug qhov twg? Koj yug los thoob naj ua. Koj yug roob npoo thiab. Tas npaum nej ib phaum ha. Tas npaum nej ib phaum li. Khiav mus rov qab khiav los nyob no. No tiag nyab. Lub txee me aiv dhau ntxim hlub dhau.